¿Qué tal? Buenos días. Hoy es un día hermoso. Estamos en la playa. Estoy en Almerimar, en una playa, en un balneario que está en Almería, al sur de España. Como pueden ver, el mar está turquesa, así es que está maravilloso. Y aquí estoy sin zapatillas, sin zapatos para sentir tocar la tierra. Buenísimo. Y recargarnos, llenarnos de energía. Esto, puedes ir a la playa, hacer lo mismo, o también lo puedes hacer desde tu casa, donde tú te sientas más cómodo. Pero yo lo recomiendo si puedes ir al aire libre, recibir la energía del sol, escuchar el sonido del mar, que es maravilloso, pues hazlo. Lo que vamos a hacer hoy es un trabajo primero de calentamiento y luego vamos a hacer un poco de localizado, luego nos estiramos y listo, ¿ok? Van a ser unos 15 minutos, ¿vale? Entonces vamos a empezar unos 5 minutos con calentamiento, ¿vale? Vamos aquí, poco a poco vamos calentando nuestro cuerpo. Eso, estiro brazos, estiro piernas. Ahora los dos brazos juntos. Eso es. Eso. Abre bien el pecho. Si no viste el video de abrir el cuarto chakra, el chakra del corazón, pues mira lo que está muy bueno. Ahora aquí, igual aquí también estamos abriendo el pecho, inhalando, exhalando. Allí, junto codos. Eso, y ahora vamos a juntar aquí. Junto pies. Estiro los brazos. Allí, como puedes ver, estira bien esos brazos. Eso, estira bien los brazos. Aquí también estamos trabajando la cintura, además de calentar, porque este es un ejercicio de calentamiento. Y nos vamos a quedar a un lado. Eso. Flexiona un poco la rodilla. Siente cómo trabaja tu oblicuo, lo estamos calentando. Y ahí, eso. Perfecto. Nos vamos al otro lado. Lo mismo al otro lado. Eso es. ¡Qué bien se siente! Aunque se siente bien. Vamos, que te sientes bien. Sí, sí, sí. Me siento bien, vamos. Manda ese mensaje a tu cerebro. Que el cerebro, el universo, todos se escuchan. Ahí, talón, al glúteo. Eso, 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 eso. Si queremos complicarlo un poco más, abro aquí y junto. 1, 2, 3, 4. Abro uno, abro otro, junto, junto. Eso. Así también trabajamos la coordinación. Eso. Bien. Y quedo ahí. Talón, talón, talón. Pisa ahí el talón. Eso. Eso, para que lo veas bien. Eso. Y codos atrás. Flexiona un poco las piernas. Bien. Eso. Ahora punta. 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 Punta del pie. Bonito, bonito. Eso es. Bien. Nuevamente aquí. Y llevo el codo hacia arriba. Estiro la cintura. Estamos trabajando todo el cuerpo. Nos queda un minuto más de calentamiento y vamos a empezar con los ejercicios localizados, ¿vale? Y ahora, aquí, aquí, aquí y bajo, bajo, estira, estira. Eso. Muy bien. Ya está como con el cuerpo caliente. Y vamos aquí, rodilla, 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 rodilla. Eso. Bien. Y ahora, talón. Ya te lo sabes ¿eh?
Vamos a hacer una variación. Entonces, 3, 2, 1 y camino. 3, 2, 1, camino. 3, 2, 1, cruzo. Eso. Facilito, ¿no? 1, 2. En cuanto que eso. 3, 2, 1, 1, 2, pues. 2, 1. Cruza rapidito. 3, 2, 1. Eso. Ajá. Ahora, pies. Estiro las piernas. Levantamos arena. Ahí de costadito voy a ponerme para que lo veas. Cómo levanto. Y aquí también trabajamos el abdomen. Eso. Y ahora, gira, gira, gira. Eso, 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 eso. Damos una vueltita. Una vueltita para el otro lado. Vamos. Eso es. Bien. Terminó el calentamiento. Vamos a empezar con los localizados. Hacemos sentadilla y bajo. Sentadilla y bajo. Eso. Eso. Eso es. Bien. Ahora un poquito más intenso. Sentadilla con salto. Vamos, ahí. Ahí. Ajusta ese abdomen. Y elévate. Toda la fuerza sale de tu centro. Bien. ¿Qué se siente? Trabaja bien esos glúteos, esa pierna, ese abdomen. Y quedamos cortitas ahí. Le voy a poner de perfil para que veas cómo. Hay que sacar el culo, el culete o los glúteos, como lo quieran llamar. Pompis hacia atrás. Y ahora vamos aquí. Me empino y bajo. Despego el talón del piso. Me voy a acercar para que lo veas mejor. Despegas el talón del piso. Eso. Bien. Y ahora salto aquí y al otro lado. Porque ¿qué pasa? Si estás como yo en la playa, hay un desnivel, ¿no? Como saben. Entonces, de pronto esta pierna está trabajando un poquito más, ¿vale? Pero aquí sobre todo esta pantorrilla. Pero como estamos en esta posición, también trabajamos piernas. Bien. Ahora, sentadilla, glúteo. Eso. Eso. Es una variante de la sentadilla. Muy fácil, mira. Levantas la pierna hacia atrás y contraes muy bien esos glúteos. ¡Qué bien se siente! Ya saben, como hay desnivel, me pongo ahora hacia el otro lado. Pero eso sí, no pares, ¿eh? No vale parar. Sigue ahí, sigue ahí. Vamos, que tú puedes. Y ahora quedamos aquí, corriendo. Corre, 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 corre. Vamos, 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 vamos. Como si fuera una carrera. Eso, eso. Ya llegas, ya llegas. Y ahora, reboto. 3, 2, 1, subo. 3, 2, 1, subo. Cuando subas, mete la pelvis hacia adelante y ajusta bien ese glúteo. Eso. Siente cómo trabaja el músculo. El otro lado igual. Esto del otro lado es solo si estás en desnivel como yo, ¿vale? Pero si por ejemplo yo me quedara aquí, que estamos al mismo nivel, pues ahí seguimos, ¿vale? Y ahora más intenso. 3, 2, 1 y saltito. 3, 2, 1, saltito. Aquí no sabes cómo estamos trabajando. Piernas, glúteo, abdomen, absolutamente todo. Ahí aguanta, quédate ahí, estira brazos, inhala, exhala, suelta ahí esas piernas,
Eso es. Buenísimo trabajo para cerrar este localizado. Sentadilla con cadera. Sentadilla, cadera. Eso, si quieres, estiras los brazos también. Y así contraes un poquito. Cuando estiras, contraes el hombro. Ahí. Bien. Ya nos vamos relajando un poquito. Pero antes de relajarnos, vamos a quedar nuevamente aquí. Cortitas, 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 cortitas. Y nuevamente me empino. Ahí. Me empino. Eso. Vale, despego el talón. Excelente, buen trabajo, chicas, chicos. Muy bien. Ahora vamos a estirar. ¿Cómo estiramos? Pues vamos a inhalar, exhalar abajo. No importa si no llegas al piso, todo es poco a poco. Ahora, de lo que estamos